السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم فيصل Mraoui, bienvenue dans cette deuxième vidéo dédiée aux étudiants intéressés par le cours des problèmes économiques et sociaux. Au niveau de cette vidéo, إن شاء الله بإذن الله, nous allons présenter le concept et le premier phénomène, le premier problème économique, c'est la croissance économique. Nous allons essayer de présenter le concept, la définition, les caractéristiques de la croissance économique, ainsi que les mesures de la croissance économique. Mais avant de commencer, n'oubliez pas de s'abonner à la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم كاع les prochaines vidéos إن شاء الله بإذن الله. Alors commençons par une première définition ديال la croissance économique. Généralement, on lie le concept de la croissance économique مع le PIB, مع le produit intérieur brut. Alors en général, la croissance désigne l'évolution annuelle exprimée en pourcentage du PIB ou du PNB. C'est comme la variation de PIB ou de PNB, le produit intérieur brut, qui tient compte des agents économiques à l'intérieur du pays et le PNB qui tient compte des agents économiques nationaux seulement. Une autre définition qui est plus officielle et plus académique, selon François Perroux, la croissance économique correspond pour une nation à une augmentation soutenue et durable. Lorsque je dis soutenue et durable, il y a le caractère de durabilité. Mais يمكنليش نقول انا une croissance économique اللي طلعت بال PIB une année ورجعت بقيت غادي في la chute, في la chute, في la chute, في la chute pendant 3 ou 4 ans, c'est pas de la croissance. C'est de la décroissance, on peut dire. Alors, pendant une période suffisamment longue de la production de biens et services appréhendés par des indicateurs comme le PIB ou le PNB. Alors, la croissance, il s'agit d'une évolution. De quoi? De PIB ou de PNB. Alors, cette croissance économique, il peut être soit extensive, soit intensive. نبداو ب la croissance intensive, c'est lorsqu'on améliore avec les mêmes facteurs de production, les mêmes quantités de facteurs, on améliore l'efficacité. Je donne un exemple. Imaginons qu'on a dans une usine, on a par exemple 5 ouvriers. L'entreprise a essayé de former ces 5 ouvriers. Cela leur permet à augmenter la production. يعني automatiquement كانوا عندنا خمسة ديال les ouvriers, améliorينا la compétence ديالهم, automatiquement la production غادي تطلع. هذه كتسمى croissance intensive. Ça veut dire les mêmes facteurs de production, on a amélioré la croissance. Cependant, la croissance extensive, c'est lorsqu'on augmente les facteurs de production. Cette usine, par exemple, il va embaucher, il va recruter, il va غادي توظف لنا d'autres ouvriers. مثلا غادي تزيد ثلاثه ديال les ouvriers اخرين ولا اربعه ديال les ouvriers اخرين. Généralement, cela peut conduire à l'augmentation ديال la production. هذه كتسمى extensive, يعني جايه من l'extension, يعني توسعيه. Alors que la croissance économique dépend de plusieurs facteurs. العوامل ديال الانتاج او les facteurs de production. اولا, le travail. On ne peut pas produire sans main-d'œuvre. Ce sont la contribution ou les contributions humaines مثلا اللي فيها les compétences ديالهم, les efforts physiques ديالهم, les connaissances ديالهم, etc. Alors lorsque je parle du facteur de travail, c'est la main d'œuvre اللي كيعطينا l'homme, tout simplement. Deuxième facteur principal تا هو, c'est le facteur capital. Alors toute entreprise باش تصنع خاصها des ressources financières, خاصها des équipements, خاصها des machines, خاصها des matériaux, يعني خاصها un capital, c'est راس المال, tout simplement. هادو ce sont aussi bien nécessaires pour l'amélioration de la production et donc l'amélioration de la croissance économique. Enfin, on a le progrès technique اللي هو tout ce qui est technologie, tout ce qui est innovation, c'est الابتكار ou les technologies qui permettent d'améliorer l'efficacité de la productivité. مثلا الا كنت غادي نجيب انا une machine à laver automatique ماشي هي une machine à laver manuelle pour une société مثلا ديال lavage ولا ديال voilà ديال الغسيل, etc. Dans ce cas-là, tant qu'on a une innovation, يعني ما حد كنبتكروا اكثر وعندنا تطور اكثر، ما حد غادي نزيدو من la production. و bien sûr la production elle est liée مع la croissance، حيت la production الا تزاد، la valeur ajoutée ديال les entreprises غادي تزاد، le PIB غادي تزاد، et automatiquement حتى la croissance غادي تزاد. Passons maintenant à la mesure. Comment mesure-t-on la croissance économique? Alors, كما قلنا قبيله، la croissance dépend principalement de PIB et de la variation de PIB. يعني بشحال تفاريا le PIB ما بين عام لعام، هذيك هي la croissance économique. Généralement, le PIB كنقدروا نميزوريوه ب différentes manières, ب différentes méthodes. مثلا عندنا le PIB selon l'approche demande, selon l'approche production, mais en général كنقولوا le PIB هو la somme de valeur ajoutée. يعني كاع داكشي اللي تبرودويا في un état pendant une période donnée. Généralement عندنا une année. Alors que le PIB, la variation ديالو غادي يعطينا le taux de croissance économique qui va être présenté comme suit. يعني la croissance économique شنو هي؟ هي ال PIB de N. مثلا بغينا نحسبوا la croissance économique en 2023، غادي نشدو le PIB ديال 2023 ونديرو ناقص le PIB ديال 2022 ونقسموه على le PIB de 2022 fois 100 pour avoir un pourcentage. مثلا نخرج ليا 3%، غادي نقولوا le taux de croissance économique est de 3%. يعني le PIB a augmenté en 2023 de 3% par rapport à 2022, tout simplement. Alors, هاد le PIB, il faut généralement distinguer entre deux types de PIB, qui est le PIB en valeur et le PIB en volume. Ça veut dire, le PIB en valeur, ça s'appelle le PIB à prix courant. كل عام les prix كيتغيروا، l'inflation كتغير، le taux d'inflation ديال 2023 ماشي هو ديال 2022، ماشي هو ديال 2021, et cetera. هاد le taux d'inflation، فاش كنقول انا le PIB en valeur، كناخذ بعين الاعتبار les prix courants. C'est-à-dire quoi, les prix courants? Les prix اللي déjà راهم كاينين في ديك l'économie في داك العام كناخذ بعين الاعتبار. يعني كنشدو la quantité fois le prix courant، هذا كيعطينا le PIB en valeur او كيتسمى le prix PIB nominal. Alors, il s'agit d'un PIB non corrigé de l'inflation. Le PIB en valeur prend en considération à la fois l'effet quantité et l'effet prix. فاش كنقول le PIB en valeur, autrement, c'est le fait de calculer le PIB en prenant en considération les prix courants, الأثمنة اللي déjà كاينين في ذاك العام. ولكن le PIB en volume, non. Le PIB en volume, c'est le PIB qui تسمى aussi bien à prix constant. دابا مثلا الا بغينا نقارنوا حنا 2023 مع 2019، او بغينا نقارنوا دابا la croissance économique ديال المغرب pendant une durée assez longue. مثلا بغينا نقارنوا le PIB, comment il a évolué depuis مثلا 1990. راه c'est pas logique de comparer le PIB en valeur، حيت les prix ont varié. Les prix ولا l'inflation اللي عندنا دابا, c'est pas la même chose que l'inflation اللي كانت سابقا. Alors, les prix ont varié et automatiquement le PIB غادي يعرف واحد le changement très grand. Alors شنو غادي نديرو حنا؟ On va neutraliser l'effet prix. Ça veut dire quoi, neutraliser l'effet prix? بحال الا غادي نحسبوا كاع les PIB ديال هاد العوام كاملين، 1990 و 91 و 92 حتى لدابا، ب un seul prix. Pour ce faire, on doit essayer d'éliminer l'effet prix، وهذا هو le PIB en volume. Il permet de corriger le PIB de l'inflation. Ça veut dire quoi, corriger de l'inflation? يعني كنحيدوا منه l'effet de l'inflation. Pour cela, le PIB en volume كيساوي لنا le PIB en valeur مقسوم على l'IPC، اللي هو l'indice des prix à la consommation، fois 100. Alors, généralement باش كنبغي نكومباري ما بين جوج ديال العوامات ولا ما بين جوج ديال les états، ولا باغي نقارن باش تكون les comparaisons يكونوا plus précises، كنحاولوا نستعملوا en général le PIB en volume ou le PIB à prix constant. Passons maintenant les différentes caractéristiques ديال la croissance économique. أول حاجة، c'est un mouvement soutenu ascendant sur une longue période. يعني la croissance économique هي عبارة عن تصاعد. فاش كنقول un mouvement ascendant، يعني غاديه vers la hausse، ديما طالعه la croissance économique. Aussi bien, c'est un phénomène irréversible. هاد la hausse اللي حنا كنمشيو فيها كتكون غاديه طالعه، même si كتكون واحد الهبيطات صغار، mais généralement on peut pas revenir en arrière. ما يمكنلكش تجي تقول لي بلي le PIB ديال le Maroc en 2023 غادي يرجع يساوي le PIB ديال le Maroc en 2000 ولا en 2001. C'est un peu difficile parce que il y en a un progrès technique, il y en a un facteur travail qui s'est développé, il y en a des capitaux qui sont développés, etc. يعني صعيب اننا نرجعوا. C'est vrai, نقدروا نلقاو des chutes, نلقاو des points اللي فيهم la baisse, ولكن ما غاديش نلقاو داك la chute ولا داك le retour كاع ونشوفوه descendant تماما. Aussi bien, la croissance économique peut engendrer des modifications structurelles. حنا قلنا أن la croissance économique, c'est la variation de PIB, يعني شي حاجة اللي هي quantitative. Mais هاد la croissance économique, il peut engendrer des variations en termes de mode de vie, en termes de secteur d'activité, en termes aussi bien ديال la structure ديال la production في le pays, etc. Enfin, pour finaliser cette vidéo, nous allons essayer de présenter les principales phases اللي دازت بهم la croissance économique في هذا le 20e et le 21e siècle. وهنا باش نرجع للفكره ديال l'irréversibilité, الا لاحظتوا la croissance كاين des hausses et des basses, شويه طلع شويه هبطه, ولكن كيبقى الترند, ها هو الترند كيبقى ديما غادي vers la hausse, ما غاديش vers la baisse, même si كاينين هبطات وطلعات, ولكن ديما غاديين vers la hausse tout simplement. هذه هي le fait ديال l'irréversibilité وديال ال trend ascendant. Alors, la période ما بين 1850 حتى 1914 كانت une phase de développement économique grâce à l'industrialisation. Par la suite كان عندنا le développement ديال l'automobile, surtout مع الحرب العالميه الاولى وبعد الحرب العالميه الاولى. Tout simplement كان عندنا واحد la hausse de la consommation و la production de masse, mais عرفنا واحد la chute دابا هاد 1929 اللي كنعرفوها كاملين, crise de surproduction. بحال كنقولوا بحال هاد الفتره هادي, c'est le fait ديال عندنا واحد la chute au niveau ديال l'économie, mais من بعد بدينا كت améliora l'économie, جاو الحلول à travers l'intervention de l'État, وطحنا في واحد la période كتسمى les 30 années glorieuses اللي وصلنا فيها حتى ال pic ديال la production, وصلنا le pic de la croissance économique. هي هاد les 30 années glorieuses كانوا ما بين 45 و 75. Par la suite, on avait une crise pétrolière اللي كانت ما بين تقريبا 1973 و 1979. Ensuite, on avait une croissance économique grâce à la globalisation. من بعد عاوتاني une chute à cause de la crise de subprime, ازمه ديال les crises des crédits ديال le marché immobilier, principalement aux États-Unis, et qui s'est développé, qui s'est propagé par la suite dans d'autres pays. من بعد عاوتاني شويه بدينا كنرجعوا, la croissance économique بدات كت stabilisa, عاوتاني طحنا في la crise ديال كوفيد 19 اللي عطاتنا une souffrance au niveau économique international. Et actuellement رحنا في la relance. Alors, automatiquement شنو نلاحظوا؟ نلاحظوا ان l'économie غاديه sous forme d'un cycle. مرات كاين عندنا des expansions, كنوصلوا le pic, من بعد كتجينا la récession, كنوصلوا عاوتاني la chute, وكانوا عاوتاني كنديروا l'expansion à nouveau, وكنبقاو غاديين بديك الطريقه. Alors, automatiquement, la croissance économique est caractérisée par des cycles économiques. À ce point-là, nous terminons cette vidéo et je vous donne rendez-vous, إن شاء الله, بإذن الله, la prochaine vidéo auquel nous allons essayer de traiter les principales théories de la croissance économique. Je vous souhaite bon courage et à la prochaine, إن شاء الله, بإذن الله.